exaltation. Moi qui n'ai pas le goût du laurier triomphal, qui suscite le dur égoïsme des luttes, moi dont l'ambition meurt au refrain des flûtes et du violon musical, plus que le désir d'une éternelle gloire, plus que le rêve fier d'un renom souverain, j'aspire à quelque chose idéal et divin, sublime et peut-être illusoire. Si vous m'aimiez, je sais, je ne mérite pas que votre pur amour se choisisse mon âme. Il est des cœurs plus beaux, mais aussi, chère femme, moins doux que le mien dans vos bras. Quelle grandeur, si vous m'aimiez, et quelle joie. Quelle autre gloire affamerait mes désirs fous. Dites, par votre bouche et vos yeux, m'aimez-vous? Que je vous entende et vous voie. Si le mot que j'attends sur vos lèvres chantait, je n'aurais rien de plus à demander au monde. Je posséderais tout dans votre mort profond. Hors d'elle, rien n'existerait. Je pourrais marcher le front clair chez les hommes, hautain dans ma fortune, orgueilleux dans ma foi, disant, s'il est ici quelqu'un plus haut que moi, plus fort et plus grand, qu'il se nomme. Car vous me feriez grand, courageux, noble et fort, par la sainte vertu de votre moi et signe. Et de toute beauté vous me rendriez digne, et de toute louange encore. Femme pour qui j'ai créé ces mots de hardiesse, le cœur tremblant est prêt à demander pardon. Si vous me dédaignez, ne me dites pas non. Qui donc n'ose trop par tendresse,